Desam berkelabu selalu menghantui. Terima kasih. Ndeh, Mak. Lah kalabu disember Mak tu. Ah, ndak kalabu lain, yang kalabu asok. Disember kalabu asok, nan Amak lagukan. Tapi, iyo, cocok, cocok kalabu asok. Betul, betul. Oke, dunsanak uni yang di rumah yang lagi nonton acara Malam Bagurau di malam kini ko, sanak. Kito alah mandanga lagu-lagu dari Mak Lydia, lagu Malam Desember Kelabu. Nah, mungkin di malam kini ko sanak, ado juo nan ka balagu, nan ka basenam, nan ka bacarito, dan mungkin juo ado nan ka disampaian beberapa adik-adik dari senam-senam Pasien Nan Tigo. Ah, kito danga sabanta lai dunsanak. Dan baliak-baliak bacarito samo Yel Syahrini. Ah. Nah, Yel Syahrini, selama dalam kebersamaan di dalam senam, apakoh Yel Syahrini itu selalu mengajak itu secara, apa namanya, di hati atau maimbau kawan-kawan itu, ado kawan-kawan ndak meraso, apa namanya ya, mengikuti senam ko keberatan atau baa? Tetapi apakah kawan-kawan di Pasien Nan Tigo ko anggotanyo Pasien Nan Tigo sajo, apo ko ado lai lua dari Pasien Nan Tigo? Kalau senam bergembira Pasien Nan Tigo ni campur, Ning. Campur? Ya. Ada yang dari Tanjuang Awu, Sungai Bangek. Oh. Dari segi itulah kita rangkul, kita ajak. Kita tidak boleh keras. Kita harus dengan secara perlahan-lahan. Dengan senyum manis tu harus penting tu, Ning. Senyum Syahrini ya gitu. Senyum manis tu ndak tahan, Ning. Oh, ya. Oh, jadi selain dari, apa namanya, ibu-ibu dari Pasien Nan Tigo juga ada dari yang lain gitu ya, campur-campur gitu ya. Ada yang dari Pasir Putih. Ada dari Pasir Putih. Ya, Batang Kabun. Oh. Kita sebagai ketua harus banyak sabar. Harus, intinya harus sabar. Ya, nak ibu-ibu. Yo, batua. Ah, nan ciek lai lo ka Amak tanyo, nak. Kini anggota taruhlah kini ado sekitar 30 urang. Yang 30 urang kan ada ndak iurannya tiap bulan? Contoh, ada anggota kita ini yang sakit, apakah kita ada uang sosialnya gitu, atau cuma badoncek, si A sakit badoncek, atau mungkin memang ada ditargetkan uang sosial sebulan umpamanya 5.000, dijadikan uang kas, apa ada seperti itu? Kita tidak membawa iuran satu bulan, Mak. Cuma kita badoncek aja. Oh, badoncek. Iya. Kan ada grup, diumumkan di grup, kita kumpul di mana atau di rumah ketua, badoncek kita berapa kan, di situlah kita bawa ke Berarti memang nampak kebersamaan dari yang si baju kuniang ko, Niang. Ah. Uniang ayo ni yang main HP, Uniang lai. Ah. Grup Pasien Nan Tigo ko, Mak. Nah, apo keceknyo ko, Mak, dari Ana. Ana. Oh, nostalgia, kato Ana. Jadi, three good friend piliang. Ah, ma-WA ka Padang TV ko, Mak. Masuak ka Padang TV. Ah, ondeh. Facebook, Niang. Facebook, nah. Oh, iyo, di Facebook. Ah, di Facebook, Mak. Nah, lagu nostalgia mah, mantap, katonyo ka Mak Lydia ko yo. Ah. Nah, jadi ado pulo, Mak, yang masuak ko, senam malam yo Uni. Ah, nampaknyo ko dari Samsu Henry Bagindo Sutan. Oh, Samsu Henry Bagindo Sutan. Ah, iko senamnyo memang iyo malam mah, Samsu. Senamnyo malam ko. Senamnyo tangah malam. Ndak senam siang doh ko. Biasonyo senamnyo sore. Sore. Ah, dan senamnyo pagi. Ah, tapi kini ko diminta di Padang TV senamnyo malam hari. Samsu Henry Bagindo Sutan dari ma kini ko? Mungkin ko, Mak, ko dari jauah, Mak. Jauah-jauah. Nah, dunsanak Uniang di rumah, nan lagi nonton Malam Bagurau kini ko sanak. Untuk itu doh, Mak, dari grup senam ko, Mak, ado lo nan pandai balagu ko, Mak. Nyo ndak pandai senam se ko doh. Pandai balagu lo nyo? Pandai nyo balagu, Mak. Nan ma urangnyo, Niang? Ya, baa kito hadirkan dulu, Mak? Ndak baa do, Niang. Ndak baa do? Dunsanak di rumah, kito danga dulu. Grup senam Pasia Nan Tigo akan bawakan sebuah lagu, judulnyo Ondeh. Kito imbau lah dulu. Beko tanyo judulnyo nak, Mak. Oi, Kamek, kamarilah capek, Kamek. Soalnyo Amak ndak tahu namonyo doh. Ria Andriani. Ya. Dalam lagunyo, Ria ko tadinyo lah keceknyo ndeh Ria balagu apo lah Ria ko yo. Lagunyo, Mak, judulnyo Bukik Bunian, Mak. Bukik Bunian. Bukik Bunian lagunyo. Iya, Bukik Bunian. Dan Ria ko balagu ndak sorang doh, Mak. Ado lo penari latarnyo. Ado lo penari latar. Ayo, silakan penari latar. Kita imbau penari latarnyo, Mak. Ayo, mana penari latarnya? Ada penari latarnya. Kita silakan penari latar dari Ria dalam lagu Bukik Sibunian. Nah, dunsanak di rumah, di manapun sajo berado, malam kini ko di acara Malam Bagurau, kita saksikan dunsanak Ria dalam lagu Bukik Sibunian. Iha. Umi tak suko manarimo dah, Umi tak awak suko manarimo. Siramlah bungo patang hari, nak samo rimbun jo bungo rayo, bijo den tanam tolong pupuaki. Kok indak layua ka pucuaknyo dah, kok indak layua ka pucuaknyo. Cimpagonyo badaun rimbun bungonyo, oi banyak nan kambang nan tasasok bungo baracun. Mati di rantiang lah kau kumbang dah, mati di rantiang lah kau kumbang. Bamacam bungo dalam taman nan den pupuak jo kasiah sayang, hanyo saketek nan den ragukan. Kumbang tu bana banyak godaan dah, kumbang tu bana banyak godaan. Oke, terima kasih. Wak tanyolah dulu Cek Nia nan kamek. Iyo, nan kamek-kamek ko, ah. Tagaklah siko dulu, ah, Ria. Ondeh, ko Ria ko bunyi mandanga suaro Ria Enes lo awak bunyi, nak. Santiang bana. Kita tepuk tangan dulu untuk Ria di sana. Ondeh. Iya. Nia, itu doh. Awak tanyo dari siko. Kamu namanya siapa? Aku namanya Linda. Yang ini namanya siapa? Aku namanya Ilis. Ilis. Kalau yang iko, namonyo sia? Namaku Mike. Oh, Mike. Ah, kalau nan kamek ko, sia nan punyo? Namaku Inet. Nah, amak tanyo sia nan punyo, ndak namo doh. Ayang Beb. Ah, mantap. Ini nan ditanyo, ah, jaweknyo be. Sia Bu Guru dulu? Bu Guru sia? Oh, kau ndak takana. Makonyo jan malalai karajo. Mako nan kamek ko sia namo? Ria, Mak. Alah bauda? Alah, Mak. Bara urang anak? Alah. Tigo urang baru. Oh, tigo ndak namo lah tu. Namo lah tu, Diang. Bana namo dek Mak? Lagu si bahayo dek Mak, nak namo dek Mak tu. Ndak, kecek amak kok masih sendiri. Oh, ka maambiak lah jadi minantu. Ah, iyo. Dek lagunyo ancak bana, nyo pandai lo bajoget. Adi baok lo ka Pandan Sarumpun jadi penari. Lamak goyangan amak. Ah, tu, Mak. Jadi, walaupun alah tigo bana, Mak. Bahayo goyangan ko, Mak. Oh, ndak ado. Ndak tangguang-tangguang, Mak, mahang, Mak. Iyo, mungkin dia acok senam, Mak. Ah, iya. Cuma kadang-kadang iko, Diang, ibu-ibu ko, Mak caliak yo. Ado seperti, Mak dulu kan lamo tinggal di Kuranji. Ha. Ado seperti yang dulu. Ah, nyo sudah sumbayang subuah jam 5.30, jam 6 tu lah tibo di jalur 2 tu senam. Manga tu? Nyo senam pagi, ado senam jantung, senam diabet. Lah sudah senam, belok kanan ka kadai lontong tigo piriang. Oh, lapa paruik sudah senam. Oh, jadi kalau diet tu yo diet. Oh, sudah senam tu ko makan bakso tigo porsi tu ndak amuah. Ah, gitu. Ko kini lai nyo, Mak, lai diet-diet nyo, Mak. Ha, makan kampi sado, ha, ha. Nah, ado nan bulek tu, Mak. Ha, ha. Uniang nan bulek, Niang. Eh, uniang iyo bulek, makonyo nan ado sasenam dek Mak. Kalau dulu, ah, ka dibaco dek Mak kadang-kadang ko. Eh, ndak baranti-ranti dek Mak doh. Oh, betul, kini nak mula goyah, Mak. Jadi, bah, Mak. Jadi, kini nan manyanyi, nan balagu alah. Ah, kiro-kiro ado ndak nan sabanyak lai ko, ado nan ka balagu ndak, Niang? Ado beko, Mak. Nah, Mak, sabanta lai kito caliak pulo dulu, Mak. Ado lo senamnyo ciek lai ko, Mak. Oh, ado lo senamnyo ciek lai. Oh. Nah, untuk itu dunsanak di rumah dan di mana pun sajo berado sanak, sabanta lai kito saksikan dan kito cigok dulu, Mak, nan lewat ko, Mak. Ah, manyo, kito caliak dulu nan lewat sabanta lai, Mak. Ayo, eyangnyo ka manggaleh ubek lu, bialah. Jan kamah-kamah sanak, tetap di acara Malam Bagurau. Bagurau Kito Samalam Ko. Dan menemukan NS telah Ke depan pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba. Rancak bana. Dan menemukan NS telah Ke depan pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah Ke depan pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. This record is being played at a club, disco, lounge, house, basement, or block party. Makin happy dengan Next Level. Luar biasa. Grup senam Pasia nan tigo, ndeh, iyo bana. Baa dek amak tu? Allahu Akbar. Amak lai talok. Cubolah lah mak ciek lu. Bukan ndak talok doh. Baanyo? Kuniang bantuak ndak tahu. Jaleh kaki amak ko baru sudah. Sudah baa kaki amak? Baru sudah babalah. Oh, babalah kaki amak. Oh, jadi namuah lai dah? Lai. Awak cubo lah. Deh. Pelah. Alo bantuak pakai orok ko basenam, Mak. Baju bantuak ko namuah senam. Malinggang patah-patah, anak begoyang di kama mak tu ah. Ah, ulang dulu ya. Anak begoyang pica-pica. Anak bebudi. Itu kaki ya, Mak. Ayo dah pandai awak dah, Mak. Nadi dah, Mak. Mak, dah, Mak. Paniang awak dah, Mak. Paniang. Ayo, yo namo dah. Jadi paniang dak dek pitih, paniang dek senam yo juo. Yo, Mak. Ni kalau nu mudo-mudo tu dah, Mak, lamak kaki, Mak. Ado nan pandai balagu tadi tu, Mak. Lamak lah dek, Mak. Ini takai ko senam ko, Mak. Indak. Ni kan lagi mancuboan. Itu goyang itiak pulang patang ko lah bantuak tu, Suniang. Onde bande amak ko. Eh, itiak pulang patang kayak itu, kalau itiak pulang patang tu, Mak. Ah, itu, itu leng. Itunya mau gegek ke belakang kan? Ya, awak jadi kan lah lamo indak dek, Mak. Ah, bialah, Mak. Senam alah. Ah, balagu alah. Balagu alah. Alah. Bacarito alah. Ah, Uniang balagu lah, lai. Uniang balagu lah. Amak lah balagu tadi, nak. Ah, lagu Niang. Apo lagu Amak tadi? Desember kelabu. Ah, ndak tahu doh, kini ko ndak kelabu, corona lah, Pak, ini. Nah. Lagu Niang, Niang. Oke, Mak. Ini hadirkan lagu untuk dunsanak di rumah, mungkin nan lah takantuak dibuek lalok lai, Mak. Ah, kalau ado nan takantuak, jago yo, Uniang ka balagu. Oke, dunsanak di rumah dan di mana sajo barado di malam bagurau, kini ko Uniang hadirkan satu lagu, judulnyo Kasiah Tak Sampai. Iya. Ya, tepuk tangan, pemirsa. Ya, inilah Uniang kita, Uniang Syafni. tirai, den nanti juo, Uda den nanti dalam sarugo. Cinta den indak ado duonyo. Cinta den hanyo ka Uda surang. Luar biasa, Ria. Oke, sebuah lagu persembahan di malam ini bersama komunitas senam Pasie Nan Tigo, Kasiah Tak Sampai. Nah, dunsanak Uniang, di manapun sajo barado dunsanak, mungkin hari ko iyo sabanta se dunsanak lah laruik semalam. Pagi baganti jo siang, siang baganti jo sanjo hari, dan baganti jo malam hari. Malam hari kini ko basamo komunitas Senam Pasie Nan Tigo, kito agiah tepuk tangan buat komunitas Pasie Nan Tigo di acara Malam Bagurau. Jaweknyo, bagurau kito malam ko. Oke, dunsanak. Malam bagurau. Oh, indeh, mande, bagurau kito malam ko. Nah, tadi alah kito saksikan, dunsanak di rumah, adiak-adiak kito alah basenam malam. Tadi ado tu dari Facebooknyo Padang TV ya. Basenam malam ibu-ibu, iyo, basenam malam. Biasonyo senam pagi, senam sore. Nah, kini ko senamnyo malam hari, dunsanak. Nah, babaliak kito baliak, dunsanak, bacarito. Sia nan ka bacarito jo Niang ka di muko yo. Banyak nan ka dicariton. Ria bacarito. Sia nan ka bacarito jo Niang? Carito lamak kito malam kini ko, karano carito Bu Bendahara. Dibaok Bu Bendahara ko ka muko lo. Tingga nan tas tu banyak isi Bendahara ko, nak. Selamat malam. Kito agiah mik ciek lu, Mak. Tagaklah, Mak, siko lah, Mak. Duduak ka duduak aja karajo Mak mah. Lah takantuak aja mato Mak ko. Anak sia nan diangkuik kamari ko? Anak kenek ko, Mama. Hah? Anak kenek awak ko, Mama. Niang, di ma dapek tu, Niang? Duduak-duduak situ tadi, Mak. Tu awak egang se kamarinyo leh. Oh, di ma dapek, berarti tacicia ko, Niang? Iyo, nyo dek kenek ko dah, Mak. Dek kenek tu tacicia nyo. Oh, alah. Awak dukuang se tadi ko, Mak. Tu mah tibo se nyo siko. Sia namo? Mia, Mak. Mia. Alah bauda? Oh, lai ciek baru, Mak. Oh, ciek. Jadi mukasuiknyo baru ciek ko, ado niat nak batambuah? Batambuah indak doh, Mak, pakai salamonyo. Oh, pakai salamonyo. Digantuangnyo lo amaknyo. Ciek baru, Mak. Bantuak ka lai kaduo lo. Ko diagiah urang lo duo indak lo, talok. Indak talok, Mak. Badan keteknyo, Mak. Mana tahu kok badan ketek salero gadang kan? Mia di grup senam sebagai apo, Mia? Kebetulan bendahara, Niang. Oh, bendahara tu apo karajo tu, Mia? Sagalo urusan pitih, Niang. Pitih mamitih, ya? Pitih mamitih. Pitih mamitih, Niang, mambayia satiok tibo. Manyumbang. Mancaliak urang nan sakik, kumpuan dek Mia, balian ka pisang jo limau manih bagai. Indak? Ya. Kadang ado yang dibalian ke pisang, limau manih, kue, ado yang secara Oh, nan ringan se. Nan kariang se. Jadi nan sakik ko, nan dicaliak ko, nan sakik nan dirawat di rumah sakik, aso sakik lamo-lamo mabok-abok se caliak aja. Abok-abok indak doh, Niang, Indak. Tapi agak taparah lah. Agak taparah saketek. Biar di rumah tapi parah. Ah, iyo. Itu baru dicaliak. Iyo, dicaliak. Takuik, ya, iyo, Mak, takuik, Mak. Kini ndak ado urang takuik rumah sakik lai doh, Mak. Patang ko iyo takuik urang rumah sakik. Kini ndak lai doh, Mak. Kini urang sakik pai rumah sakik kini lah, Mak. Nah, Mia, kiat-kiat untuk supayo senam ko bugar, sehat. Ado ndak instruktur memberikan suatu, apa namanya, trik-triknyo atau motivasinyo, atau ndak buliah supayo paruik tu jangan Apa namonyo ko? Kalau ni aku kan lah bedo ko. Nampaknyo pas senam-senam ko, paruiknyo kan kempes-kempes, ya. Bodinyo rancak-rancak. Ado ndak diagiah dek instruktur supaya ndak buliah makan iko, malam ndak buliah makan? Ado ndak? Oh, kiat-kiat ko untuk dalam keadaan kami senam, biasonyo suhu tu magiah kami kayak diagiah tips beko. Sia yang senam sampai semangat sampai akhir gitu. Kami diagiah pitih. Atau kami dibalian susu, Oh, gitu. Dibalian minuman gitu ni yang. Kiat-kiat. Ya, semangat kami jadinyo, Mak, dibalian luak susu gitu kan. Masuk luak lain yang Yo, diagiah kami door prize ge, Mak. Oh, baitu. Ado door prize. Supayo senam tu sampai salasai. Ah, iyo, semangat. Semangat. Semangat sampai akhir. Oh, disuruh nak minum-minum vitamin-vitamin apo gitu? Kalau vitamin, ndak ado, secara alami se nyo. Oh, alami se. Makan buah, makan sayur gitu. Oh, itu Mak, Mak lai makan buah. Ndak. Senam ciek lai. Senam ciek lai. Harus rutin kato suhu gitu. Iyo, kalau awak nak senam ko, baa badan awak tu? Kalau senamnyo sakali sabulan satu makan bakso, makan tu ndak jadi badan yang ideal tu dek Uniang doh. Oh. Hah? Iyo. Nah, di senam-senam tadi tu nak, misalnyo ado daerah Koto Tangah ko sih ko, ado Lubuk Minturun, ado senam di Sungai Lareh, ado lo ndak senam ndak? Ado senam, ado di Kokoto, apo? Oh, tunggu lu, Niang. Iko ko 2024 lah dakek, Niang. Iko urang lah mulai bacaleg. Bacaleg? Ni urang ko, Niang, mangko jadi caleg ni ado balonnyo dulu, Niang. Balonku ada lima. Ah, yo, bacaleg tu calon caleg, sudah tu caleg sementara, baru caleg tetap. Lah ado ndak calon-calon caleg tu nan mandakek-dakek ka senam awak? Ah, ko Amak batanyo, cek lo jujur-jujur, katakan sejujurnya. Itu ka ketua kami tanyo tadi, ancak, Mak. Oh, ndak paralu ketua tu, kalau kami ko, kalau kami tu instruktur, apo dari ketua sih nyo, Mak. Ah, ado dana, ado iko, dari instruksi ketua. Sejujurnya. Oh, ndak amuah bantuak itu tu doh, Niang. Ih, bapo ni ndak ka amuah dek Amak, leh. Soalnyo, Niang, 2019, kebetulan Amak maju pulo. Amak maju. Maju tu, mundur baliak? Ndak, beko, Niang. Jadi, Amak pailah ka rumah Amak nan A ko. Ah, tu? "Assalamualaikum, Mak." Ah, tu mundur Mak ka balakang. Ah, ndak, tu mundur liak ka balakang. Baa tu, Amak takajuik dia manyalang ka pintu kamar mandi, eh. Tu? Jilibabnyo banyak bana. Baa kok banyak? Ado nan ijau. Ado nan kuniang. Ado nan merah. Bararti ko caleg ditarimo sadoalah, eh. Oh. Jadi, ibu-ibu, jadilah pemilih yang kreatif, batua-batua. Jan diumbuak jo salendang, jan diumbuak pai raun-raun. Iyo, nak, Mak. Iko Amak mangecek kini ko, money politik tu dengan segala macam cara. Bawa pai raun. Kok ndak dibalian baju seragam. Memang awak ndak dibalian di uda awak baju surang-surang. Ingek, harago diri awak tidak selembar jilbab, tidak sehelai baju. Kok ndak diagiah umbuak pitih 50 ribu. Dan tidak dan tidak sehelai sarawa. Ah, bekolah duduk, eh, Mak. Ah, baa Niang. Tu nyo cari modal baliak, Niang. Modal lah banyak kalua. Jadi, memang untuak 2024 ko, Niang, iyo bamikia-mikia Mak ka maju lu, Niang. Partamo, tis ndak ado. Nan kaduo, keadaan bantuak kini ko, Niang, ah. Ayo agak ragu, Mak. Bialah awak jadi penonton se lah, Niang. Jan maju lo, Mak. Dari balakang lah, Mak. Terus lah, Mak, bialah jadi di balakang se lah. Mundur teratur se lah. Ah, jadi kini ari lah jam bara, Niang? Ari lah jam bara ko. Mak, kito danga dulu. Kito lah bincang-bincang samo bendahara. Jadi itulah tugasnyo bendahara. Mudah-mudahan sukses selalu jadi bendahara. Amin. Dan bendahara selalu mencatat dengan jelas, terang, dan tidak ada dusta di antara kita. Setiap kami pertemuan selalu dilaporkan ke. Mantap. Tepuk tangan dulu buat bendahara grup komunitas Senam Pasien Antik ko. Terima kasih, Mia. Terima kasih, Mia. Oke, dunsanak uni yang di rumah. Ha, kini ko sanak, kito hadirkan dulu satu buah lagu. Biasonyo anakku balagu, "Salatullah, salamullah." Kini ndak doh, Mak. Ala Toha Rasulillah. Ah, kini Kini, Mak, lagunyo ndak itu doh. Apo lagu e? Kini ko lagunyo kito danga se lah, Mak, deh. Nah, kito. Manyo, Mak? Aduh, nyo siko mah. Mandoknyo. Mandoknyo. Manyo yo? Ndak. Wah, awak japuik ndak, tunggu, nan ka balagu ko si Upiak, si Buyuang. Si Upiak kini lah gadang. Kita imbau dulu. Ya, anak kita hadir dalam lagu kesayangannya. Kita panggil. Sia namonyo dek Mak ko yo? Tanyo dek Mak beko. Ndak obeh dek Mak. Ndak obeh dek Mak namonyo. Kito tanyo beko di muko. Kamarilah, sayang. Mandeh, mandeh. Deh, anak sia lah ko. Sia lah nan punyo ko, eh. Tinggi samampai. Yo. Mak tanyo namonyo. Sia namo, Nak? Aminatul. Aminatul, ondeh, Islami bana namonyo ni. Islami bana. Ayahnyo ustad, oh, ustad. Amaknyo ustazah, anaknyo ko sekolah pesantren jauh di mana? Di Malang. Di Malang. Onde di Malang. Ndak Malang bacinto tu, Mak. Di Malang. Di Malang sekolahnyo. Jadi kini ko, istilahnyo kini ko libur. Baru menunggu keberangkatan. Oh, baru mau ke berangkat. Aki kiro barangkek bilo? Insya Allah awal Agustus. Awal Agustus. Jadi, Niang, dengan adonyo pesantren, anak-anak awak ko, Niang, dengan sendirinyo akan menjadi modal pondasi hidupnya yang akan datang. Betul, nah, pondasi, jadi nyo setelah tahu jo ma nan batua, ma nan indak, jadi nyo bisa yo tamat di pesantren, nyo bisa lo masuk sekolah umum, bisa lo masuk kedokteran bisuak, bisa masuk sospol, pokoknyo segala bisa. Ya. Kikiro apo lagunyo? Kita dengar lah, Mak, lagunyo. Apo lagu e? Lagu Ku Mau Dia. Ku Mau Dia. Ku Mau Dia, gitu. Jan Niang lo nan balagu. Indak, duduaklah Niang situ lah. Indaknyo nyo tanyo. Lagunyo Ku Mau Dia. Ku Mau Dia, ndak mau Niang doh, kecek. Ya, biarlah, biarlah. Awak danga dulu sanak. Dulu sanak di rumah, kito danga lagu Ku Mau Dia dari Anmes Kamalang. Anmes Kamalang. Jan sampai kama-kama di sanak, tetap di acara Malam Bagurau. Bagurau kito malam. Ku harap semua ini bukan sekadar harapan. Dan juga harapan ini bukan sekadar hayalan. Biarkan ku menjaganya sampai berkerut dan putih rambutnya, jadi saksi cintaku padanya. Tak main-main hatiku, apapun rintangan yang ku ingin bersama dia. Ku mau dia, tak mau yang lain. Hanya dia yang selalu ada kala susah dan senangku. Ku mau dia, walau banyak perbedaan. Ku ingin dia bahagia hanyalah denganku. Biarkan ku menjaganya sampai berkerut dan putih rambutnya, jadi saksi cintaku padanya. Tak main-main hatiku, apapun rintangan yang ku ingin bersama dia. Ku mau dia, tak mau yang lain. Hanya dia yang selalu ada kala susah Namanya siapa tadi? Aminatul. Aminatul, panggilannya? Ami. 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 Ami ni kesehariannya sibuk dengan keagamaan. Memang hebat, ya. Anaknya Bapak Ustadz Ihdinas Siratal Mustaqim. Iya. Ya. Ah, kiro-kiro ni, Yang, alah bara juz nan dapek kini ko? Alhamdulillah, baru tiga juz. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tiga juz. Berarti udah ada modal, Neng, untuk ke pesantren. Iya, betul. Nah, kalau keseharian Ami di rumah, selain dari apa, belajar, selama ini di sekolahnya di mana, Mi? Di SMA 7 Padang. Oh, SMA 7. SMA 7. Nah, tapi menghafal juznya itu belajar sama ustadz atau ayah di rumah atau ada tempat yang lain? Belajar sama ayah di rumah. Sama ayah di rumah. Belajar sama ayah. Kita berikan tepuk tangan dulu buat Ami. Iya. Ya, mudah-mudahan Ami selalu menjadi anak yang solehah. Nah. Soleh, pintar, dan tetap rendah hati. Iya. Kadang orang yang nyo santiang, nyo pintar, tapi sombong. Tapi pintar dan tetap rendah hati. Rendah hati. Ya, baik. Terima kasih. Pemirsa di rumah, nah, di mana pun saja berada. Itulah tadi sebuah lagu yang telah dilantunkan oleh Ami. Kita berikan tepuk tangan dulu buat Ami. Kembali, Ami. Ya, terima kasih, sayang. Deh, bara lah Niang ka sanang amak jo abak e, Niang. Indak ado lai, Mak. Ha. Mangaji santiang, balagu santiang lo. Salawat santiang lo tu, Mak. Lupo lo tadi nak, Mak, nyuruah jo salawat nak, Mak. Ayo. Wah, bialah, Mak. Bilo-bilo kito panggil lo baliak, Mak. Insya Allah. Nah. Manga Mak kalau ko pulang baliak? Pulang. Lah malam hari nak. Nampak. Nah, soalnya yang bebek lah mahalo-halo. Ah, pulang lah, ai, caknyo tu. Alah, memang pulang? Alah. Alah. Jadi, pulang awak lah. Pulang lah. Ya, mungkin juo dunsanak yang ado di studio dan mungkin yang ado di rumah lagi nonton acara Malam Bagurau di malam kini ko basamo komunitas senam Pasia Nan Tigo. Pasia Nan Tigo. Pasia Nan Tigo. Pasia ko tigo, Mak. Ado Pasia Sabalah, ado Pasia Kandang, ado Pasia Jambak. Ah, jadi tigo pasia ko, Mak. Jadi Pasia Nan Tigo tu bukan pasianyo nan tigo warna. Oh, ndak ado, pasianyo samo sabananyo, Mak. Cuma namonyo dulu, Mak, Pasia Sabalah, gitu. Oh, gitu. Tu lataknyo baru masuk Muaro Panjalinan. Mungkin dunsanak oniang ado yang nak tahu, baa kok Pasia Nan Tigo namonyo. Baa kok Pasia Nan Tigo. Ah, jadi masuk dari Muaro Panjalinan tu, Mak, baliak rel kereta api, lanjut tu namonyo Pasia Sabalah. Kalau dakek kampus Muhammadiyah tu, tu, Mak, tu Pasia Sabalah tu, Mak. Oh, Pasia Sabalah. Ah, ditaruihan ka ujuang, beko babateh lo tu, Mak, Pasia Kandang lai. Pasia Kandang. Berarti Uniang lah cocok jadi, jadi apo yo, Dunia? Jadi ado, Mak. Jadi supir Maxim. Karena lah tahu bisa baca Google gitu. Uniang kan orang Pasia. Oh, orang Pasia. Kecek lah jadi Mbah Google, Uniang lah tahu lo belok kiri, belok kanan, ya kan? Ya, lanjut ka Pasia Kandang. Sudah tu, lanjut pulo ka Pasia Jambak. Oh, dan ado pulo nan ketek-ketek. Ah, baa kok banamo Pasia Jambak? Memang banyak Banyak jambak di situ mungkin. Amak, pas sampai ka Pasia Jambak tu, ndak ado basobok jambak doh, Niang. Kini tu lah abih jambak-jambak dulu. Oh, zaman dahulu. Kalau di Pasia Kandang tu, Mak, banyak kandang jawi dulu tu, Mak. Kandang jawi. Kandang jawi. Jadi namonyo Pasia Kandang. Pasia Kandang. Nah, ado pulo nan ketek-keteknyo, ado Pasia Gurun. Nah, kalau Ria tu, tu Pasia Gurun tu tinggalnyo tu. Nah, ado pulo Pasia Dama, kalau Uniang di Pasia Damanyo, di Pasia Kandang tu, Mak. Tapi namo nan kadang di Pasia Kandang, Pasia Dama, Pasia Gurun. Pokoknyo, Mak, banyak pasia di situ. Oh, banyak pasia. Tapi yang dikenal dari kelurahan tu namo Pasia Nan Tigo. Pasia Nan Tigo. Iyo, batua. Jadi ruponyo ndak tungku so nan tigo doh, Niang. Ndak. Tungku tigo sajarahan. Pasia pun ado nan tigo. Batua, dunsanak. Jadi kayo awak, Mak, masuak pulo, apo, Mak? Ondeh mandeh, ma pulonyo ko, Mak. Apo lah? Oh, ndak ado masuak ko doh. SMS di apo? Di Facebook. Di Facebook, Mak. Beko so lah awak caliak lai, Niang. Beko awak caliak lai. Ko nampaknyo tu, Niang. Nan balagu tadi lah kuok-kuok nyo, Niang. Lah kuok-kuok. Awak hibur lah dulu, Mak, dalam lagu Ratok Pasaman, Mak, boleh bagoyang tadi. Silahkan, nan kuniang-kuniang. Maju baliak. Silahkan. Kita goyang berjoget ria. Ayo. Dalam lagu. Ayo. Ratok Pasaman. Ya, mungkin, ya, silakan. Sebuah lagu pamungkas barangkali di acara Malam Bagurau malam kini ko. Iko kampia ko anjaan lah dulu ko, ha. Tingga di rumah, Mak. Hah? Banyak tingga di rumah, Mak. Ndak di banyak bana, Mak. Pacik-pacik lo kampia. Eh, tu, Mak. Maju. Urang lah tagak sadonyo. Lagu Ratok Pasaman, aye. Baik, dunsanak di rumah dan di mana pun saja berado, sanak, basamo komunitas Malam Bagurau, kini ko basamo komunitas Senam Pasia Nan Tigo, kita hadirkan basamo sebuah lagu goyang dunsanak basamo adiak-adiak nan rancak nan kamek-kamek. Kamek, ya. Kamek. Ratok Pasaman. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Danan jo Pinagar. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak pueh dah mato mamandang. Ati nan harok yo harok cameh, cameh ko uda disembah kawan. Ati nan yo arok cameh, cameh ko uda diambiak urang. Asik. Kelam baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan. Kok tadorong dagang jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Kok tadorong dagang jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Janiah aianyo batang Pasaman, lapian mandi urang mudo-mudo. Uda kok lapeh yo dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Uda kok lapeh yo dari tangan, indak baado ganti salamonyo. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Danan jo Pinagar. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak pueh dah mato mamandang. Ati nan harok yo harok cameh, cameh ko uda manyontiang urang. Ati nan harok yo harok cameh, cameh ko uda manyontiang urang. Oke, dunsanak di rumah, sampai di siko dulu basuo kito di acara Malam Bagurau. Dan bersama komunitas dari Pasia Nan Tigo. Uniang Safni malam kini ko mohon maaf dan mohon pamit. Dan saya Amak Lydia. Mohon maaf terdapat kesalahan kita, mudah-mudahan kita semuanya sehat. Antah kok uda.